film sigi production manage tawnasu honaba isama actor jo ijaba post production tawba kanda ju tumba chaba khangdaba pumnamak tu manage tawnaba ko chin bada yang kangsilaga mai chapsilakpagi ya poba khongnurakpa aigi mai mathak yagi VFX semjari basi atai film didi semjade ahungi pandam film jidasu semjari basi sige naisin matik sitang semjabani sin ataba sin atopa sin atai di VFX tawjadi